Seorang wanita asal Tiongkok ditahan oleh awak kabin di pesawat Thai Airways karena sengaja batuk saat menunggu pesawat terbang. Penumpang tersebut sengaja batuk di penerbangan karena dia marah saat terjadi penundaan penerbangan. Batuk di pesawat menjadi salah satu kekhawatiran di penerbangan karena merebaknya virus corona. Penumpang pesawat yang sengaja batuk ditahan selama lebih dari 7 jam di pesawat. Ia juga harus menjalani pemeriksaan virus corona. Penumpang wanita yang tidak disebutkan namanya ini mengacungkan tangannya dan batuk pada seorang pramugari. Menurut video dari insiden tersebut, penumpang tersebut ditangkap oleh kru pria di pesawat. Terlihat 3 orang membantu menahan wanita tersebut. Seorang juru bicara untuk Thai Airways tidak menanggapi insiden tersebut. Namun mereka menyatakan pada New York Post, wanita itu kesal karena ditahan dalam waktu yang lama. Stay down, stay down, stay down. Stay down. Stay down, please. Stay down, please. Alright? เอาอะไรครับมาครับมาโดน ขอบคุณนะครับ